И получается, что вот исследования показали, что наши предки основали в деревне Чувашской Кармалы. История возникновения и развития деревни Чувашской Кармалы генеалогическое дерево первопоселенца Никиты Авдокима. Ҫак несӗлтен ҫак ял пуҫланнӑ темелле. Я ҫавах несӗл Василий Васильевичӑн тӗп несӗлӗ пулать. Асан пинта ҫиччӗр вӑтӑр пинта ҫиччӗр хӗрӗхмӗш ҫултанча Федькина текен ял Симбирского уезда ҫав Завального стадиона вӑл вӑхӑтра ҫуратнӑ, ҫав ялтан ӑсан куҫса килнӗ, тӗне кӗмен чӑвашран пулнӑ. Ӑнланмалла. Ку ҫак музейра Авдоким несӗлӗн йывӑҫне лартнӑ. Я кӑна Никита Авдокимӑн ӳкернӗ. Тӗп генеалогический древе тесе калатпӑр ӗнтӗ. Василий Васильевичӑн тӗп мӗне пулать ӗнтӗ ку. Несӗлӗн карти. Икпинмӗш ҫулта пӗрне хатӗрлесе ӗлкӗртнӗччӗ. Халь тата нумай тупрӑмӑр, добавить тумалла пулать ӗнтӗ. Ҫӗнетмелле. Ҫӗнетмелле. Опять вернусь к истории деревни. Когда глубже копнули историю развития нашей деревни, особенно вот последний период после революции, и прослеживается такой процесс трудолюбие наших селян, значит, самый трудоспособный генофонд ликвидировался при раскулачивании, при репрессировании. Поэтому искусственно насаждалось вот как бы иждивенческое настроение. Но мы все теперь поняли, что назад поворота нет. Мы надежда на то, что кто-то что-то даст, уже кончилась. Поэтому всем придется трудиться, трудиться на себя, трудиться на своих ближайших родственников. Это, то есть богатеть надо будет, как в свое время сказал президент де Голль после войны, французы пришли, спросили, что делать. Он сказал, богатеть, тогда вся страна будет богата. Поэтому молодежи надо повернуться в направлении того, что трудиться, богатеть, создавать богатые семьи. Если каждый хозяин будет богатеть, то будет откуда брать налоги. Оттуда и как раз приумножается богатство всей страны. Поэтому я пожелаю молодежи с детских лет, со школьной скамьи, а преподавателям тоже этим делом как бы воспитывать в направлении на трудовую деятельность, на то, чтобы они создавали богатство на себя и на остальных. Василий Николаев Аургаз районӗнчи Бишкаин шкулне пӗтернӗ хыҫҫӑн Салават хулине куҫса килнӗ. Ҫак хулапа Василий Николаевӑн ҫамрӑклӑхӗ тачӑ ҫыхӑннӑ. Вӑл кунта 20 ҫулталӑк пурӑннӑ. Ну, кунта каларӑм ӗнтӗ, мӑшӑрӗ паллашнӑ вӑхӑт, ҫамрӑксем арми хыҫҫӑн Салаватра ӗҫле пуҫлать. Кунта ҫырнӑ ҫак работникӗсех номер 5 Салаватского нефтехимкомбината на Первомайской демонстрации, 75-й год тенӗ. Кунта Василий Васильевич ӗҫленӗ вырӑн. А кунта он хӑйӗн халь те куртки ҫакӑнтарать ҫак фотографи ҫинче. Ҫавна килсен ӗҫлетчӗ вӑл, ларатчӗ кӗнекесемпе, материалсемпе. Кунта ӗнтӗ витрина ҫинче унӑн хӑйӗн хӑш-пӗр япалисем. Очки, телефон, унтан наградӑсем, орден, медальсем, тӗрлӗ преми, паллисем, знакӗсем. Ун ҫине ҫырнӑ кӗнекесем, статьясем, хӑй ҫырнӑ кӗнекесем тата хӑй пулӑшса тӑнӑ авторсем ҫырнӑ кӗнекесем. Паллах ӗнтӗ унта пӗчӗк пайӗ кӑна, унӑн питӗ нумай пысӑк библиотека, историпе, культурӑпа. Вот эп илсе кӑтартасшӑн ҫак. Мӗнле кӑна кӗнекене илместӗн, унта унӑн закладкӑсем ҫав пек. Ак тытан, ак пур ҫӗрте те вӑл чӑваш ҫине шырать. Ак ҫапла ӗҫленӗ. Пур ҫӗрте те. Пирӗн шкул пинте тӑхӑрҫӗр иккӗмӗш ҫул пулса кайнӑ. Ҫавна халалласа 2002-мӗш ҫул эпир ирттертӗмӗр праздник. Ҫав праздника халалласа Николаев пирӗн выпускник, 1953-мӗш ҫул пӗтернӗ шкула вӑл, ҫак пристроя пирӗнне туса пачӗ. Шкула питӗ нумай пулӑшрӗ, автобуссем пачӗ, столовӑй ӗҫлет ак ҫак пристройра, пӗтӗм оборудованисене пачӗ, актовӑй зал ӗҫлесе лартрӗ, ҫавӑнтах компьютернӑй класс туса пачӗ, английский кабинечӗ, башкирский кабинечӗ ак ҫак пристройра, музей туса лартрӗ Василий Васильевич. Ҫавӑнпалан эпир унта кашнинче уроксем ирттеретпӗр, урок патриотизма. Вӑл пире пулӑшни ҫав вӑй-хӑват парать. Тӑхӑрнӑмӗш ҫулсенчен пуҫласа хальхи кунсенчен пирӗн экономика лару-тӑрӑвӗ, хуҫалӑхсен развитии, социальная и культурная жизнь, духовное воспитание веҫ унпа ҫыхӑннӑ. Унӑн алли алли пуҫӗ пырса лекмен объектсем ҫук. Клубне реставраци туса пачӗ, чиркӳ лартса пачӗ, пасарне строить туса пачӗ, масарне карталаса пачӗ, асфальтне хума пулӑшрӗ, газификаци тума пулӑшрӗ. Котельнӑйсене газификаци веҫ шкулӗпе клубӗсене пулӑшса туса пачӗ. Ҫавӑнпа вӑл пирӗн хурама халӑхӗшӗн, пирӗншӗн питӗрех те хӑйӗн пирӗн ентеш, хаклӑ ентеш тӑрӑшрӗ вӑй-халне шеллемесӗр. Эрӗнпур хулинче Ростоши элитлӑ микрорайонра пирӗн сумлӑ ентеше Василий Васильевич Николаев академика чысласа палӑк уҫрӗҫ. Палӑк Николаев урамӗнче, Николаев пурӑннӑ ҫурт умӗнче чаплӑ вырӑн тупрӗ. Василий Васильевич трудился самоотверженно на должностях различных, но в частности генеральным директором. Я скажу, что много было сделано по укреплению и становлению связи с Карчаганаком, с Салаватом, с Татарстаном. Его продукция, сырье и продукция следовали по этому маршруту. Василий Васильевич пинте тӑхӑрҫӗр сакӑрӑн ҫултанпа Оренбург Газпром уҫӑ акционерлӑ пӗрлӗхӗн тӗп директорӗ пулса ӗҫленӗ. Вӑл Раҫҫейшӗн те, тӑван Пушкӑртстаншӑн та, чӑваш халӑхӗшӗн те нумай пархатарлӑ ӗҫ туса хӑварнӑ. Когда Василий Васильевич прилетел с Москвы вечерним самолетом, ночным, позвонил мне, я в ту пору работал председателем Ленинского райисполкома, позвонил и говорит, нам надо бы немедленно встретиться. Я говорю, прямо сейчас, да, это нужно сделать. Ну, приехал, встретились, он рассказал, что ряд руководителей структурных подразделений «Газпрома» решили отделиться и быть самостоятельными. Нам надо зарегистрировать новые предприятия. К утру мы это сделали, и «Газпром» остался вот таким сохраненным, неделимым и нерушимым. Николаева лайӑх пӗлнӗ, пӗрле тӑрӑшнӑ ҫынсем Василий Васильевичӑн ӗҫченлӗхне, анлӑ тавракурӑмне, сӑпайлӑхне палӑртаҫҫӗ. Тӗрӗссипе каласан, чӑвашсем хушшинче Василий Васильевич пек, Николаев пек ҫынсем ҫапах та сахал вӗсем. А эпир ӑна Чӑваш наци конгресӗн енчен, эпир хамӑр чӑваш халӑх енчен, эпир ӑна пӗлетпӗр тӗпчев ҫыннине, халӑх историне ҫыракана. Нумай институтсем тӑвайман ӗҫе вӑл турӗ. Халӑха истори, авалхи тӑван халӑхӑн историне парнелерӗ. Ӑна институтсем те тӑвайман. Начал я задумывать истории родной деревни еще лет, наверное, 30 назад. Осуществил эту мечту, выпустив книгу. Вот это вот родословное, не только вот свое родословное, но родословное и нашей деревни. И решил после этого я заняться вообще чувашской историей. И когда внимательно начал изучать чувашскую историю, оказалось, что она не ограничивается только средневеком, который сейчас представлен широко, а и уходит очень глубоко туда вглубь. И начал, после того, как я вот Оренбург Газпром стал, начал очень тщательно заниматься поиском материалов. Конечно, вот он ценил очень время. Работать, работать, работать. Вот я все время повторял, значит, вот в этом, говорит, значит, прогресс, в этом движение вперед. И вот работать, работать, работать. И он своей работой, знаете, просто иногда просто напрягал до Паллӑ таврапӗлӳҫӗ Ударис Сафин Шупашкартан Василий Васильевич Николаев ячӗпе хисепленекен премие илсе таврӑнчӗ. Мударис Харисович Ҫтерлӗ хулинче ӗҫлесе пурӑнать. Вӑл 17 кӗнеке авторӗ, Чӑваш халӑх академин академикӗ. Мударис Харисович, эсир Василий Васильевич ячӗпе хисепленекен премие тивӗҫрӗр. Савӑнтарчӗ ку. Василий Васильевич аса килчӗ, аса килет вӑл, хавхалантарать мӗнле те пулин. Мана Василий Васильевич Николаевпа тӑхӑр ҫул ӗҫлеме турӑ килчӗ. Пӗтӗм архивтана Мускаври, Уфари, Казанри, Ульяновскри, Санкт-Петербургри Василий Васильевич ячӗ. Эпир чӑвашӑн та, тутарӑн та, пушкӑртӑн та, пушкӑрт историсана ляш эп архивтан иза таврӑнтӑм ҫав Василий Васильевич помогать тунӑ урлӑ. Конечно, асӑнса кӑна пулмасть. Пирӗн ҫав Уляна кӗнекисене кӑлармалла Василий Васильевич хӑй пирӗн патриотчӗ вӗсем, малой родиной. Пирӗн халь хамӑрӑн хурамалӑн юлашки кӗнеке тухаймасӑр юлчӗ. Ӑнта хӗрех ытла нәсілін генеральский древо тесе калапӑр ӗнтӗ вырӑсла. Кӗнеке туса кӑларма тесе уйлапӑр. Халь тоже калаҫрӑмӑр электронный вариант Хурамалӑн юлашки кӗнекине хатӗрлемелле. Вӑл тоже нумай вӑхӑтне илет. Ҫавӑнпа ӗҫлем нумай. Василий Васильевич кӑтартса юлтарчӗ. Мӗнле тумалла? Тик кӑна килте лармалла мар, ӗҫлемелле, ӗҫлемелле, ишрат ӗҫлемелле. Если эпир ӗҫлемесен, пирӗншӗн никам та ӑна килсе ӗҫлемест. Конечно, Василий Васильевич пулнӑ вӑхӑтра ҫӑмӑлрахчӗ. Чебоксары проезжают по улицам, видят, что-то не так, там не так лежит, так не так построено, там не так, не такая, значит, крыша. Ага. Сразу мне говорит, вот так, так, так. Утром уже пишет письмо, письмо доставляет президенту. Президент на планерке говорит министрам, слушайте, говорит, вы почему это не замечаете? Николай приезжает из Оренбурга, он все это видит, замечает. Вы миллион раз приезжаете. Почему этого не делаете? Почему не исправляете? Вот. Некоторые даже обижались. Кто он такой? Почему он приезжает, нам это указывает? Ну, он такой человек. Ему-то все было дело, поскольку был человеком неравнодушным. Мы, наверное, вот, живя в Чувашии, зная, что он чуваш, считаем его своим человеком. Попробую сейчас у оренбургцев спросить, он ваш? Они скажут, конечно, прежде всего наш. А башкиры, наверное, будут считать, что разродился там. Вы понимаете, как это прекрасно, когда все люди хотят иметь своим вот такого человека. И никогда не был публичным человеком. Он никогда не лез на камеру, на телевидение. Он никогда не пытался, чтобы его где-то засняли, чтобы у него взяли интервью. Чӑваш Республикин тӗп хулинче пирӗн ентешсен ячӗсене асӑрхама пулать. Мичман Павлов урамӗ, Тимофей Кривов урамӗ, Иван Григорьев художника халалланӑ асӑну хӑми, Ухсай Яковӗн ячӗпе хисепленекен культура керменӗ, Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи театрӗ ҫурла уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче ҫулленхи хула уявӗнче Шупашкарта Пушкӑртстан чӑвашсене аса илтермелли тепӗр илемлӗ палӑк ҫӗкленчӗ. Ку палӑка Василий Васильевич Николаев академика халалланӑ. Николаев пирӗн хамӑр 4000 ҫулхи историне, тӑван халӑхӑн историне тӗкӗр ҫинчи пек кӑтартса хӑварчӗ. Пӗтӗм тӗнчери мӗнле музейра, мӗнле архивра чӑвашсем ҫинчен мӗн ҫырни пур, ҫавсене веҫ пухтарса, хӑй укҫа тӳлесе ҫӳресе ҫавӑн пек чӑваш халӑхне ӗмӗрлӗх палӑк туса хӑварчӗ. Палӑка уҫма Николаевӑн мӑшӑрӗ Васса Андреевна, Еленӑпа Светлана хӗрӗсем, кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, Тӑван хурӑнташӗсемпе ӗҫтешӗсем Чӑваш Республикин пӗрремӗш президенчӗ Николай Федоров, ЧНК президенчӗ Геннадий Архипов, Константин Иванов ячӗллӗ культурӑпа историе тӗпчекен фондӑн директорӗ Виталий Иванов, этнопедагогика никӗслевҫи Геннадий Волков, ытти пуҫлӑхсемпе элчӗсем, ӑсчахсем, культура ӗҫченӗсем. Кӑвар чӗре, кӑвар чӗлхеллӗ чӑваш ачи ҫырнӑ, ӗмӗтленнӗ ун пирки Ҫеҫпӗл Мишши. Вот ҫавӑн пек ҫын вӑл пирӗн, пирӗн пушкӑрт чӑвашӗ Василь Васильевич Николаев. Палка уҫма аякран килнӗ сумлӑ хӑнасен йышӗнче Пушкӑртстан, Эрӗнпур, Ульяновск, Санкт-Петербург тата Мускав делегацийӗсем пулчӗҫ. Кам ӑсталанӑ-ши Василий Николаевӑн палӑкне? Авторӗ Альберт Серафимович Чаркин. Вӑл Санкт-Петербургри Репин ячӗллӗ ӳнер, скульптура, архитектура институчӗн ректорӗ, Раҫҫей Федерацин халӑх художникӗ, академик. Ҫак яваплӑ та чаплӑ йӗрке паллӑ скульптор Шупашкар хули ирттернӗ ӑмӑртура ҫӗнсе илнӗ. То, что осталось после нашего отца, самое дорогое, это люди, с кем он работал, потому что никто другой и ничто другое не расскажет об отце, об этом человеке так, как расскажут люди, с кем он провел большой период времени. Василий Васильевич Николаева пӗлмен ҫын ҫук. Вӑл нумай чӑвашсене пулӑшса тӑнӑ, шкулсене пулӑшнӑ. Вунӑ ҫул каялла Сарпи ансамблӗ пуҫланса кайнӑ. Ҫав пуҫланса кайнӑ вӑхӑтра вӑл Сарпи ансамбльне питӗ, питӗ пысӑк пулӑшу панӑ. Виҫӗ комплект костюм ҫӗлесе панӑ. Ҫав костюмсене хальхи кунччен тӑхӑнатпӑр, савӑнатпӑр. Василий Васильевич Николаев вӑл лайӑх ертӳҫ кӑна пулман, вӑл тата питӗ ырӑ, кӑмӑллӑ, тӑрӑшуллӑ ҫын пулнӑ. Николаева паянхи кунччен чӗрере тытатпӑр. Тав тӑватпӑр. Ҫут ҫуталса юхать чӑваш юрри. Сасси каять тавраналла инҫе. Савӑнтараҫ вӑл кӗвӗсем пурри. Чӗре юрлать хавхаланса ҫиҫсе. Савӑнтараҫ вӑл кӗвӗсем пурри. Чӗре юрлать хавхаланса ҫиҫсе. Янра эс юрӑ, яланах янра. Чуна сарса ҫӗклентӗр вӗҫтер чун. Мӗнле илемлӗ ҫӗр пурнать умра. Чӑвашӑн юррипе пуҫланчӗ кун. Чӑваш юрри мӗн кирлӗ юрама, чи малтанах кӗвви сӑмахӗсем. Унтан вара янратӑр таврара. Ӑна илтсен ҫӗкленчӗр кӑмӑлсем. Унтан вара янратӑр таврара. Ӑна илтсен ҫӗкленчӗр кӑмӑлсем. Янра эс юрӑ, яланах янра. Чуна сарса ҫӗклентӗр вӗҫтер чун. Мӗнле илемлӗ ҫӗр Хускатать ҫын кӑмӑлне. Чӑваш юрри, чӗре юрри. Ҫупӑрлать чун-чӗрене. Чӑваш юррине итлемесӗр пӗр кун та иртмен пулӗ ман. Анне ҫуратман-ҫке чӗресӗр.